Amen. Hai le Pasian kammal i vekpi in simkhawm ni maw? Ina i vekpi in simkhawm ni. Tua ciangin Pasian in eima lim eimah hong sunin mihing bawl ni. Tuipi ngasate tung, huih lak vasate tung, ganhingte tung le leitungah a bokvakte khempeuh tungah ukna neisak ni, a ci hi. Tua ahih ciangin Pasian in ama lim bangin mihing piangsakin Pasian lim bangin amah piangsak hi. Amah in pasal le numei a piangsak hi. I simkhiat Pasian kammal Topan thupha piaksak ta hen. A nuai pan en ni ci leng, pasal le numei Pasian piansak ahih teh Pasian muhna ah a man neihna kibang hi. Pasalte in man nei zaw, numeite in man nei lo zaw, numeite thupi zaw, pasalte thupi lo ci om lo. Pasian muhna a kibang a man neite hi hang. Amen. Tua manin upna sungah zong numeite zong mun pia pawlpi hi hang maw taw. Lasakna, thugenna maw taw, mun a pia pawlkhat, pawlkhatte in bel um kei in maw, tua dan amau a sang zo lo zong om in a, tua bel amau i sanna tawh kisai ci ni. En pen pasal le numei Pasian a kibang a hong piangsak, Jesu Khazih hong gupkhiat ciang zong siampi za hong pia ahih ciang, numeite zong siampi za, Reverend a kipia hi maw, pawlkhat maw, hi lo hiam maw ta. Ina, a pawlkhatte in sang thei lo. Tua bel ei san theih deih dan a, a kipai toto hi na. Hih munah bangci, Pasian in ama lim le mel sun a hong piangsak ci mawk ahih ciang, na gei a te na gen mawk ni, Pasian lim a sun ci mawk ve aw lawm, a bang takin sun hi tam na kici dia. A bang takin sun hi tam. A le guai, Pasian lim le mel sun ci pen a bangin sun hi mawk tam. Na ngaihsun ngei uh hia? Ken zong ngaihsun ngei ngei. A kei bang dena ia Sia Sian Pu ina hong cawng ia kei ina. Ka hoih khol lo a nungakte ngai thei nong e. Sangkah lai maw. Aya tua teng khempeuh lakah ka innkuanpih nu ka teel hi mawk ahi ve. Amen. Tua dan hi mawk in Sia Thawng Kim zong maw taw hoih mahmah, aya Pasian ama a dinga a zi a na bang khat sak hi na. Ama hanga khitui luang zong om kha thei ding. Kha Siangtho lawn nai hi lo maw. Aya nga khat bek hi mawk ahi maw tua Pasian ina. Tua dan hi mawk in Sia Hang Pu zong maw taw, tua dan mah hi mawk ahi ve, amen. Ina, i sam khong om nawn lo hanga, a om nawn lohna tungtawn a zong i hoihna kilang semsem maw ta. U aw nong itna limlang bang hi, hi zen a. Cina nin Pasian hoihna thupha maw. Tuni na innkuan a maw, langsak lungdam nui lalin hi mawk ahi ve, halleluiah. I puam nop le ei thu, i noih nop le ei thu, Pasian in ama lim le mel sun hong piangsak hi mawk in maw taw. Ei thu e tun bang khat titi a om nuam nuam le nang thu. Na nuih nop le nang thu hi mawk ahi ve maw. Amen. Suahtakna i cih pen Pasian hong piak hi mawk in maw. Tua pen i sungah i neih nak leh a kilam zo, a kidiang zo, a kinui zo. Amen. I dinmunte en leng nuih nading om khol lo hang, Pasian i upna hangah tua teng kalsuan zokzok hi. Amen. Hih munah huih lak vasate, ngasate tungah, ahi tungah ganhingte tungah ukna nei ni cih teh, numeite pawlkhat numei a, innkuan sung khawngah, bang hia, Pu Hat bang hia. Inn lawi khong, ei, cih khang lai ven maw. Tua bang na lau, ca Pasian lim le mel sunte, tuate a uk ding ci a. A uk ding a ci mah ca tuate lau kul lo maw ta. Ganhing i cih khong pen ei thu a hi mawk in maw, a piak ding hi mawk in. Hai le hih sungah, tuate, a dik a gen nuam hi khang in, ahi zongin a, i gen nopna thu ah. Pasian lim le mel sunna pen, bangtak sun i tam. Hai le i pumpi, ei ngiat ki-en dih ni. Mihing khat i et takte bangteng om a le. Pumpi om, lungsim om, kha om hi mate. Tua manin i kha in bang sun a, i lungsim in bang sun a, i pumpi in bang sun hiam, tomkim cing en ni hiang. Amen. Hih thu pen thupi ka sak mahmah in, ka tuntunna munah hih message mah ka gen hi. Mun li mun nga mah ka maw ka gen hi. Ai ka gente Kha Siangtho makaih dana ka example piak khong a tuamtuam hin maw, a kibang zong om, a kibang lo zong om. Ina, tua hi ciangin ah, i kha in Pasian sun ci mawk hi guai. Bang hanga sun hiam cih leh nambat khatna ah, Pasian in kha hong piak takteh, a si thei lo dingah hong pia hi ve. Mihing khat i pian nak leh a si thei lo dingah, Pasian zong si lo hi ven maw. Zani tuni a tawntung kikhel lo hi ven maw. Tua ciang mihing kha, mihing khat hong pian nak leh kha a neisa Pasian hong piangsak ahih manin ah, tua kha in ah, hi mawk ahi ve. Tua kha in bangci, sih theih lohna kha a nei hi ve. I sungah hih i pumpi a hun takteh, i hate hong bei ding maw. I samte hong bei ding, i samte hong kang ding. Kei bang ka sam bang a zut nai lo hi nong kai ve tu ciangciang maw. Sam zut nai lo. In, tua ciangin ah, Numeite bang hileh i hoih nopna, i meikat khawng tampipi behlap leng zong i hoihna zong khang thei maw taw. Cih dan hi na. Amah tua tawh a kisa thu toto hi maw. Ena, ena. A yang bangmah i cih dan sung tua pen a sia dinga kimawl hi mawk in maw. Cih thei om lo ve, i kum tam semsem leh i hoihna zong tawm khat vei sem, i vun zong ton cih dana a kipan, oh, Bangkok khawng a, Thailand khawng a, maw taw, mai kibawlna cih khawng tampipi, min sum tampipi pia ve. Kei bang sum piak kul mahmah, snow khat zong nuh ngei lo bang zong tangsia zong hih ci dikdek khat mahmah zong nuh ngei lo hi sam kai ve maw. Pasian thupha maw. Aya ka tangval cih lai tangsia tam cih taka tam. Bangbang nuh leng tanakha tawh kinuh biabua ina. Tangsiat bei nading cia i lup kuankuan kinuh ina. Innkuante tawh lampi bang kitok, hei, ci lau sese. Ei na kang biabua i cia. Zen samu cia i hoih nop luat man i kicia. Aya hun khat teng bei leuleu ve maw. A hun khat a Philippines ah ya sang kah kai ciang ua. Hih zatui sai khempeuh ah bang a le, Telenor lei lo a. Telno, bang le. Cih khat, tui khat om in tua pen tawh, satpiang nih vei thum vei nuh in tawh khit tua tawh, i mai, hih ci zut le, vom lai mawk e, lawmte nong gen in tua leilian in ni khat, zingsang khat, khat vei sun, khat vei nitak, khat vei ka hi le, ka mai hoih cih taka hoih ziau e, kei a maw Pasian thupha tawh. Cih dan hi na, Philippines na pai le tua nuh leu cin. Hoihna, tam man lo lai lai. Ka innkuanpih nu a mai bang sensitive mahmah i cia meikat khempeuh tawh kilem lo. Hi maw kai ve. In ama a ding khat ahih nak le special a leisak kul cih dan in. A special mahmah i leite ei zong i lungdam e maw. A tam mat hang. In cih dan in. Pasian hehpihna tawh. I pumpi pen a sia suksuk ding maw taw. Ina, bangmah le tu no teng kong et tua tak ciang, nui leu cin hoih nai ve vua. Na mai gum leu, na hoihna uh kilang lo mawk ahi ve. Mate. Na biakinn pen, Thandau i kum i bang ci. Amaute in Topa inn ah pai ni hong ci le bang ci. Lungdam in ka kipak hi ci ven maw. Ei biakinn pai dih ta lungdam a kipak hia le. Ka la ze lo, zingsang i thawh phet a. Na mit hong a, na lungsim na tei a kipan, tuni bang ni hiam ci ngaihsun nai ve maw. Sia Sianpu in ah mi nam nih tam hi ci mah bang. Ngaihsutna nam nih om hi ve, zingsang thawh si mah. Ngaihsutna masa pen pawlkhat in, ka ngaihsut, tuni nipi hi ci, kha lai ze lo. Tung baih sa me. Pawlkhat in tua dan ngaihsun e. Biakinn pai loh phamawh kul zen ven cin. Nungkal la pai lo, tukal pai kei leng Sia Thawng Kim phone set zen ven cin. Hi ta ai ve maw. A thu a maw, Sia Sianpu ten gen zen ven cin. Hi ta ai ve, i veng cell leader ten maw, cell group ten hong gen zen ven cin. Bangci ding kei a ci a. Tua hi ciangah Piancil a lian 4na sungah Kain le Abel in a biakpiakna na pia in a. A upa biakpiakna Pasian sang lo, a naupa biakpiakna a san tak ciang. Bangci, Pasian, bangmah hang a heh zenzen na hiam ci uh maw? Next kong cihte a ban ang paisak uh maw? A bang hang a heh zenzen na hiam ci. Hoihtakin sem lecin hong kisang lo ding ahi hiam na ci uh maw? A neu 7na sungah, Piancil 4:7na sungah. Hoihtakin na hih kei le bangci. Mawhna in hong man dingin hong buk khikhe hi ci hi. Mawhna in ah khem ding khawng hi leh sep, a hoih lo teng i sep ding nang leh mawhna in buk khikhe cih pen zingsang i thawh lian a tuni bangbang hi leh kikhawm dah mai ning ci a na ngaihsut leh bangci a kikhawm lo hong kici leh bangci ka khem tam cih tawh ngaihsut khawm pah lian na hi ve. Tua pen mawhna hong buk khikhe hi mawk ahi ve. Hai, ciang buk hi lian mawk ahi ve maw. Ka gilna ka ci tam ai kei leh tuni man lo in ah ngap lo in ka ci tam cih khat peuhpeuh maw. Kingaihsun mawhna hong buk cih pen i khem lian le a hoih lohna khat i hih leh a tua ling lian ah hong lak lianin tua pen lah sang lah kikah lo hi napi in siam cih tak kisiam sehseh. Seminar cih khawng lah om lo napi in siam cih tak kisiam sehseh a tua lam ah mate. Cih dan hi in ah mihing i cih pen bangbang hi leh hoih lohna siatna lam ah a pai ding. Tun Charlie Kirk bang maw. A hoihna amah pen dotnop bangbang dongin cih hi mah, kum 31 hi zah ta pil mah tawh lungsim kha pumpi siang mahmah. Ina freedom of speech cih mah amah na na bulphuh in tuni amah kivui ding ding hi sawnsawn hi maw. Kum 31 kivui ding, president te kah ding, ulian teng kah ding hi mawk. Tua bek tham lo a, thu tuamtuam tampi tak om ci ni, la tuamtuam tampi tak om ci ni. Ina, in ken bel hi a political lam bel tam theih khol keng ina, a hiang Pasian thu ah ama i Facebook khawng le maw taw, a tuamtuam i et tak ciang a, Pasian thu a upzia le a dinzia khawng pen kician lo mahmah e maw taw. Kician lo mah, aman pen hih nainganzi pen Pasian thugen a dia platform a zang thei hi mawk e. Mite in tua dan a ngaihsun ngam het lo e maw taw. Ai-ah Pasian thugenna a zang thei hi mawk in, tua tungtawn a Pasian thu genkhia hi mawk in a. I sipuai zong, ei zong, i nasepna zong Pasian thugenna kizang thei hi mawk ahi ve. Amen. Tua hi mawk in a, tua hang a zong a nasia mahmah hi mawk in. Cih dan hi in a, Presidential Medical Award khawng zong piak sawm cih khawng a kipan maw tampi tak kiza hi in. Ama sih zawh sawt lo a, 45,000 in a, maw taw, ama i upna tawh kisai a sih ding a khentatna om cih khawng tete million 12 val bang maw ngah ta cih khawng a kipan in a, nuntakna khat veve ah, aw, leitungah kum bangzah nungta cih sang bangteng sem cih a thupi mawk lo hi a ci maw. Kai tua bang ka gen le ka innkuanpih nun thu zong gen le nawh gen lo mahmah ih ciang a, a gen dingte khin bai in ka ci. Zong hi bilbel na khan. I sep ding teng khin bai. Sia Do Kham nusiat a kum 54 bek in ka zen. A bang ci mawk ei a ci hi. A yang a nasep ding teng khin tai te a man hong nusia hi mawk in. Ei teng pen kimumu lai ci sep ding om lai. Amen. Kum tampipi nuntak ding bang lunggulh lai de. Mate. Tua ciang bang hiam khat i sep kul ta hi mawk ahi ve. Halleluiah. An ne ding, tui dawn ding bek le gilpi khap khat a ding ciang tawh a taitaite hi lo. Kha thu ah zong tai ding. Amen. Bang hiam cih leh Pasian lim le mel sunte hi veng. Amen. Oh, hun a cin takte zi nei ding, pasal nei ding, zi le ta nei ding. Mataw, nasep hoih teng tawh hi ding. Hi pong mawk. A kha ding e. Kha ding bel ama dandan hong pai lo ding. Kal khat sung i hun piak ngaihsun lehang, ni khat Pasian in nai 20 le nai 4 hong pia. A cidamte na nai 8 lum ding ci maw. Pawlkhat ten cidam nuam lo, kisat nai 8 val lum. Lem tuan lo. Nai 8 valte a mawkna. Nai 8 ciang i lup zawh le Pasian thupha ci ni maw. Pawlkhat ten bang laihpuai suna bang lak beh lai maw. A zana sim lo laihpuai bang lak beh lai. Ci dan khawng hi na. A tuamtuam khawng zong om thei. A ya tua nai 20 nai 4 ci pen seh thum suah seh khat ahi ve maw taw. Nai 8 i mu. Nai tua le seh thum suah seh nih Pasian eite a ding piak in. Tua teng lakah ni khat nai 8 na sem lehang. Sin nga li li seh kal khat a nai 40 sem ding. Hi ta hi ve maw. Kal khat a nai 40. Cing mahmah. Ni khat a Pasian seh thum suah seh khat ei a ding a hong piak vilvel hi in tua pen kha a ding i zat ding. Tua ciang maw, i pumpi la nai 8 la i mu khin lai teh, nene dawndawn nuam ten zong belbel la ven maw. A kha thu a ngaihsun leng zong tua maw. Tua teh kal khat sungah Pasian a dingah i hun piak teng khempeuh zong ngaihsun leng i kha ding. Ni khat nai 20 le nai 4, kal khat teh bangzah. Pasian i biakpiak teng, tun i program ket ciangah bang teng om a leh, Nipi zawh ni thum ni, a ya. Tua ciangin ah, ni nga ni, tua ciang Sani ni, tua teh Nipi ni i kikhop teng. Nai bangzah pha ding a, a vekpi in gawm lehang. Tua nangawn zong kikhawm sunsun in pusuaksuak lai. Kikhop zong lap pha lo lai. Kikhop man mah ciah nuam lai lai hun ka nei cici lai. Mataw. Cih dan teng tawh hi na a ya i kha a dingah Pasian a sun teiteh. Hih takah bang ci, i vekpi in Pasian kammal sim khawm ni maw. A bia taktakte in ci, kha le thuman thutak tawh Pa Pasian a biak ding uh hun hong tung ding tham loin a hong tung zo hi. Bang hang hiam na cih uh leh Pa Pasian in amah bia dingin tua bang mite a zong hi. Pasian in kha ahi hi. Amah biate in kha le thuman thutak tawh a bia ding uh hi, ci-in a gen hi. Tunin Pasian zon pen maw, biakinn tungte hi lo hi ei. A phat ciangte hi lo hi ei. Music tum ciang bek hi lo hi ei. Music a tum taktakte, Pasian a phat taktakte, a bia taktakte ve Pasian zon. Halleluiah. Tua ahih cianga hih takah dena kha i cih in bang ci, si thei lo. A nihna bang ci, kha i cih pen Pasian tawh kizop theihna a nei. Ei bekin a nei o. Ka dingte kikhawm kei cih om sam lopi mate. I uite khawng kikhawm kei cih om sam lopi mataw. Bangbang hileh ei mihingte mah hi na, kha i neih mana hih tak kikhawm hi ve. Tua ciangah maw, kha an hong kivak ciang, i pawlpi a ding, hih munah kha an hong kivak ciang, ei a dingah kha an a lim penpen, vitamin a kim penpen hih pulpit ahi ve. Maw, i siate hong gen thu teng pen a lim penpen ahi ve. A tua pen hawm thawh din mun dang va pai leu cin vitamin pen om sam ding na hiang, hih kan hi lo hi ei. Pasian in a pawlpi a ding hong piaksa pastor tungtawn a hong lak. Amen. A thu teng hong gen. Tua pen ei a ding a hoih pen hi na, laksiam leng ei i cidam ding. Amen. Tua ahih manin a, hawmthawh si nge cin, mun dang va pai peuh le cin, Doctor Henry Romaya kici khat, Grace ah 1993 khawng a prophetic seminar cih khat hong pankhia hi na, a masa pawl hi na. Pawlpi cih pen ka lo tawh kibang hi ci. Ka lo tungah tuangte pen tuang hi diat ci om lo. Hih ci ngungun hi maw. Hih ka lo nuam kei si cin, a dang ka lo pai kei, pai a va khel le cin, hong tua ci ngungut veve ding hi ci. Hih pawlpi nuam kei si na cin, a dang khat pai le cin, hih ci ngungut veve ding hi ci. Tua hi ciang hih ei kiang mah a, halleluiah, kha an gilvah dawh ne ding hi hang. I home cell te a la ding hi hang. I Bible study te a zang ding hi hang. Amen. Pasian in ei a ding a hoih pen tun i biakinn bang en leng, oh, hei biak kam khawng om sitset ei. A khiatna bek i thei hiam? Mate. Oya, Pasian minte om zihziah ve maw? Jehovah Tsidkenu, Jehovah Shammah, oh, Jehovah Rapha ka damna, Jehovah Nissi ka gualzawhna, Jehovah ka damna, Rapha ka damna, Ra-ah. Tua ciang Jehovah Jireh kei hong sik, Jehovah Shalom nopna, mate. La a bang sa lanlan kei. Tua hi ciang i kha a bia taktakte Pasian zong ahih teh, tunin a bia taktak zong hi leh kua teng i ngah tam, kua teng hong om tam? Na no gamah khual i zin cianga security khauh mahmah se ahih cianga, immigration bang i pai cianga, ut leng ut kei leng setpi khat ah hong kilutsakin khut hong lamsak cecai. Nu ei, biakinn ah khut lam nuam lote bang phawk zeze ne. Tua khualzin khempeuh lap loh mawkmawk ei cia. Ka awi bek tak ve ci dong a ta. A tua khut hong lamsak cecai bang ci setpi khat in zzz ciang hong scan phei e. Bang zong a leh kumpi vankham a zong hiam, hi, kumpi vankham i pawkha hiam, hi mawk ei maw? I ip sung khawng tissue khawng om le thei lian mawk ei. Hong sawk tantan uh. Mataw, piatang khat khawng koih kha leng thei lian mawk ei maw? Hong sawk tantan kei uh hi na. Ci danin. Tua pen i biakinn kong mai-ah kha setpi khat kikoih din. Lungsim siang teng bek lut thei ding ci le bangzah i lut thei tam tu si. Pasian kha hi ven, amah tawh kizom ding teng hi ven. Design bang sia sian pu na na hoih sim ceca zeze ni na. A san lak mawk le bang ci mawk ding. Ai a me immigration a ten nang lem kei te va pai kik kik ko ci nang pai kik kik sak e. I pa na teng ng lak he sak e maw. Pawlkhat pen bang tawh awk ding a um ka hiam cih leh, hih na muk teng siang kei vong ci kha dih. Mate. A pongpong na zong, a khaini muamte zong, a pongman hi lo pi. I no de da mu ya ci putput e. A pau mahmah zong hi ci kei pau kei na. A muk sum zeza tong ho pi a bang dan hi dih a ci la a khaini duh lua na hi mawk e. A tua le tuibuk ukte, sana ukte zong hi le. Na dam uh ci tui sung pau bang kei. No dam hong pai dih wa wa ci. A po. Effect kikoih la ci la hi lo. Bang hi maw. I dan mahmah zong lem mahmah lo. A tua teng pen setpi tawh hong ki-scan phei mawk leh ei teng i lut kha diam? Naupang teng bek lut kha um kai ve. Bangmah ngaihsut mah. Naupang bang upna cece maw. Kha ve ko pasate nangawn zong khat vei tawh zong lem lo kha thei, thum vei bang pai lem lem kha thei. Khat vei lut lem lo, oh, Topa, ua ta ka mudahte khat om mawk ina, oh, Topa Jesu min tawh ka it hi, lut lem lo. Khat om lem lo. Bang ci a ci, na zi tawh na kitawng ve, I love you baby, cin pai suk lem ve. Lem kha thei bil. Kha Pasian tawh kizop theihna. Tua pen Pasian i sutna hi ve. Halleluiah. Hih takah bel lam ziahziah nuam lua hi ven maw. Topa thupha lamna i cih khawng pen i pumpi a ding zong cidamna maw taw. Tua ciang aerobic te bang lam kei na maw taw. Cih danin ei pen Pasian mai-ah phatna tawh lamna tawh hih pen nakpi takin lungdam huai hi. Bang hang hiam cih leh Pasian a sunte hi hang. Kha tawh Pasian i sutna nambat khat bang ci, sih theih lohna. Mihing khat Pasian in ah hong piansakna le si thei lo. Gupkhiatna a ngah kei le zong si lo ding, koi a si lo ding. Hell ah sa lua, sa lua, sa lua ci a awng awng ding si lo ding mawk e. Hehpih huai mate guai. A yang gupkhiatna a ngahte, Khazih upna, Jesu gupna thu a ngahte vanah nuamsa ding hi mawk e, si thei lo ding. Sih theih lohna pen i sungah om gige hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Na manin ah Pasian tawh kizop theihna nei hi hang. Ya, lasa siamte maw, ya, Philip te, Ruth te. Amau bekin Pasian a phat thei lopi. En zong Pasian phat thei maw kei ve. Pawlkhat bang Pasian phat lua kisa, a ha bang kezezen phamawh lo. Vana i thaman ding. Topa thupha maw. Cih danin pawlkhat in a ta computer lei. A pilna in ban mahmah lo. Ta computer ka lei hang siam mahmah kei va, ka neihsa na pat hang ka pilna in ban kei va ci maw. Ai a kha sung ahi peuh le. I neihsa in zong ban khat, i pilna in zong ban lo khat. I kha sung ahi le kiban ngiat le lai. Halleluiah, Topa in minthanna ngah ta hen. Tua man tua i kha a bia taktakte i hih dingin Topa in thupha hong pia hen. Pasian tawh kizopna a neite i te maw. Pawlkhatte kikhawm le, a nu kong gen nai kei. A nung lam tutna bek deih lian e. Bang hang? Pusuahna nuam ci bek hiau maw? Tua bek hi lo ni, tuni i lap lo a, a nung a i tun le phamawh lo. Mailamte a mailam. Halleluiah. Kei bang a mailam tu leng nuam a sa bang hang? Bangmah nawngkaisak lo ve. Khatte pusuak zel. A pusuak khempeuh bang vai hi dia ci lunghimawh kawikawi lai de. A tua teng tawh Pasian thu i gen teng pen kimangngilh ta. A gilna nih vei pusuak le pah pah zezen aw ci cia. Lungsim a dot loh committee tengin thu khenkhen lai. Lai ca mailam mah tut nuam a sa kei ve kei bang maw. Amen. Topa thupha hi na. A yang in ah damlohna tawh hi zong in ah, pawlkhat a nung lam pan a kikhawm khempeuh en leng nuam a cih ta zong bel om in maw. Topa thupha hi na maw. Tua hi na i kha Pasian in ah i lungsim ah i pulakte zong thei, i pulak lohte zong thei hi maw kei ve. I kineih zong thei. Maw taw. Tu sung Facebook khat ah bang i mu hiam maw taw media te i thupi na. Nupa khat bang ai ci lasa bang media tawh kipai phel i ca ci khut bang lam kai maw taw. Media ding a 100%. Pongman te pen 50% lian maw. E ca media teng pai nak le i ci et sin aw Topa. E ca media pai nak le i khut bang lam se sa zen maw taw. A media la i Pasian la i sam lo a maw taw leuleu sam a. Pawlkhatte Facebook, pawlpi Facebook in media te tawh bang cia ka man pa sak lo ci mawk. A nang tutu kuan hong zaih mawk ding. La kisa le zong khut lam nuam lo kuan hong zaih mawk ding. PK hai hai lai. A tua Pasian min hoih taka a phatte bek mah a kizaih nuam hi ven maw. Hi lo hia le. Kha tawh Pasian min a phatte mah, a khitui luangte mah kizaih nuam hi ven. A nang man kizaih ding sima na om lo kei. Na pusuah tawh kituak den kei maw. A bang ci ma bang ha pa den tua nang bang ca kei ma nang koih lo ci lai lai. Cih dan khawng in ah, gen theihna tam tam media te zong a lungduai mahmah mata. In ah media te bekin PK hai thei ci zong hi tuan lo e maw. I vekpi a Pasian min phat khawm hi ni mata. Tua hi na. Pasian hehpihna tawh maw taw. I hihna khempeuh Pasian hong thei lua i gen nopna hi ve. Ahi a le. I sumpi piakte zong thei maw taw. Pawlkhatte ba min khawng at kul kei. Sawm a khatte maw, pawlpi bang kei bang bel. Pawlpi sawh i op le i min mah bang ci a at tangtang ding. Pawlkhatte at kul kei ci. Bang at mah ding. Pia den, pia den lo ca bang at. Ken mah sawm a khat ka pia khang at ngei khol keng ci pian kheu khau ne. Pia hiau lo hei ca. A sawm a khat leitawi in a. Loh zo lai ca a mai kha leitawi ven. Cupi mah batlak cih khawm lai maw. Te Pasian a, Pasian a i pia kei ding maw. Kha thu Pasian in thei lua. Amen. Tua ahih ciang Topa thupha tawh kha sungah nop i sak mah nuam. Ladana lasakna mah Topa kha sung i kidiah mah nuam hi mawk ahi ve. Leitung a mihau penpen kuate na thei uh hia? Ahi banga a lungkimte, kha sung nuam a sate, a lungkim a hau pen hi ziau ahi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Hai le a banah en lai dih ni ei. Kha i cih pen bangzah ta thupi hiam? Next ah en le hang. Biakpiakna tawh kisai kha thu maw. Tangmi sep theih le sep theih loh, nidang kong gen hiam thei lo. Thungen i cih khawng a hat lote zong tangmi thu kingetsak thei lem zezen e maw. Amau pai zo lo ahih cianga. Amau kalsima pelh pahpah ahih ciang maw. En mal thu kingetsak zezen ina, tha kingah maw ina. Thupha bang ngah le, teci bang pang nuam pha lo lai. Amau tang bangah en pansak kei pia lai. Tha kingah lai. Tangmi a thu ngetsaksak in. A thu ngetsak teng pen a ngahte sang lungnam zaw zezen maw taw. Pasian thupha mate tua khawng i hih pen Pasian thupha. Ahi a tangmi i sep theih loh pen nambat khat gupkhiatna thu hi aw. Kha thu tawh kisai gupkhiatna thu. Ka lawmpa Gilo lua mahmah, ka lawmnu gilo lua mahmah, ka tate phengphi lua mahmah in gupkhiatna ngah nai ken. Amau tang sansak ning kingah lo hi. Bang hang, amau sungah om kha le nang sungah om kha Pasian muhna kibang hi. A manphatna kibang hi. Teel theihna maw, tua Pasian in ah tua hong pia hi, kha thu ah maw. Nihna bang, biakpiakna. Tuni kei man lo kei ten nang Pasian va bia uh. Kingah lo hi, a bia ngiat ten thupha ngah, a bia lo ten ngah lo hi pah lel maw. Halleluiah. Tua hi ciangah hih a mailamah pai dingah Pasian bia dih cih khawng kisap kul lo pi mate. In nang zong na pai ngei kei le zong kha khat khat vei bek sin photphot ve maw, tua hong lemlem ding cih khawng maw. I tate khawng tua dan i kidiahdiah takte a tua dan mah nuam hong sa hi maw, kei ve maw. In ah kha thu ah bangci, gupkhiatna thu ah tangmi kisepsak thei lo, biakpiakna tangmi kibiaksak thei lo, ei ngiat hong deih hi. Tua ahih manin ah kha kunkun nawn ken, tutu nawn ken, ngaihsunsun nawn ken, kha haihai nawn ken, Pasian i lungsim kha tawh bia ding. Tua bang mite bangci Pasian in a zong hi ci ve. Halleluiah. Pasian zon mite hih thei ding Topan thupha hong pia hen. Hai leh a banah en lai dih ni leh a banah Johan a lian 4 a neu 20na sungah hun bangzah ciang Jesu le Samaria numeinu na kiho uh e maw. Bang kiho uh a leh, ka pute ka pate un ci, hih mual tungah Pasian a bia ngei uh hi ci. Kua gen a leh, Samaria numeinu in ah, note na hih leh Jerusalem khua bekah Pasian a, Jerusalem bekah mite in Pasian a bia ding uh hi na ci uh hi ci. Mual tung a cih teh bang genna leh Gerizim mual a genna hi ve maw, tua Samaria mite thupitsakna mual. Jerusalem a cih teh Jews mite a thupitsak mahmah Jerusalem biakinn a thupitsakna. Bang hang mun thupisak hiam, hih pen Lai Siangtho lui hi maw. Lai Siangtho lui hun lai-a thu a genna, Jesu hun takteh tua thu teng a sutkikna hi in ah, Lai Siangtho lui-ah mun thupisak. Mun thupisak cih ciang Jesu in ah bangci, hih Lai Siangtho lui lai-a Samaria tawh a kikupna thu pen Jesu hun takteh tua hun khempeuh kikhel hi cih aman gen nuam ahih ciangah, biakpiakna laigil mahmah pen Jesu Khazih pen laitheite, Pharisee-te le Sadducee-te le pawlpi makaite tawh na kikum loin, numei pakta khat Samaria numeinu tawh na kikum hi vaw. Na ngaihsun ngei uh hia? Biakpiakna laigil maw, a thupi mahmah pen numei gina lo khat tawh Jesu Khazih in na kuppih hi. Tua in bang phawksak hiam cih leh, biakpiakna i cih pen i hoih zong i hoih zo kei zong in ah, lungsim taktak tawh a pha nak leh, hih a pualam ngeinate bangmah in la lo a, i lungsim om nak leh Pasian san loh biakpiakna om lo hi. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Tua manin ah i hoih zong i hoih zo kei zong, sumpi i man zo kei zong, kha tha i nem phial zong a, bangmah i lungsim sungah Pasian lunggulh ngiat in, Jesu Khazih Honpa Gumpa i san takteh biakpiakna, man piakna, tua thuman thutak hi maw. A nihna bangci, ei ngiat mahmah maw, tua i lunggulhna thupi hi. Tua pen mun a na thupisakna a na kikup hi. A banah en lehang bang na gen leuleu hiam cih leh, Jerusalem a cih tak ciang a banah en lehang, next. Hih Jerusalem a en hi mawk hi. Ko zong ka nupa uh tuma kum 2 lai a va pai kha in ah, ko nupa bel ka ciah khit uh, ka pai ma uh, ni nih ta a thu lamdang piang se hi. Jerusalem ah, Israel va pai. Va pai in ah ni 10 val khawng va om in, tua khit tak ciang ka ciah khit uh, ni nih Kawlgam ka tun lian uh a, Gaza in ah Israel na na do e maw. Ni nih. Lawmte pawlkhat pen lunghimawh, Pasian sum no, Israel na om lai uh hiam? Na tawngteng uh hiam maw? Tua takah na bang khat kha uh hiam? Oh, Pasian ei pian na tawh Kawlgam tung bilbel nge ci. Tu tung hi ta kong lut ding ciangah travel ban ah i Kawlgam pa le ciang ni nih sapang lut kha bilbel leuleu e maw. June ni 6 ni ang lut in ah, ni 8 ni a zan 12 ni a kikhak lian e. Ko pen ka paipaina munah ama ni nih le a khit ni nihte na lamdang piang in, tua kong hawh khit uh ciang zing a thai a bang hiam khat pawlpi sungah zong piang thei lai ding. Ina cinopna maw. Bang hang hiam, Pasian in ah hih Jerusalem i cih pen a Jesu a om ma in ah Pasian in bang ci, hih munah note in thu nong nget uh ciang kong dawng ding. Pasian a mun ngiat na thupisak. Hih munah hih Jerusalem i cih pen a pualam siangtho mun, siangtho pen mun om hi. Tua siangtho pen munah kum khat khat vei siampite bek a lutna hi a, mawhsutna khempeuh uh a pualamah tuuno kithat in ah, ahi in ah ganno khat kithat in, tua tung pana siangtho, siangtho pana siangtho pen munah tua siampite kum khat khat vei paina tungtawnin mawhmaina a ngahna mun hi a, Pasian tawh kimuhna mun hi. Thupi in ngaihsun mahmah i hih manin ah, thu i nget ciang zong bangci, next en ni ei maw. Thu i nget ciang zong bangci, Daniel. A inntung dei-a om kongvangneu thumte Jerusalem lam a nga kongvangneu ci tektek hi. Tua lam a nga kongvangneute hongin thu a ngen hi ci hi maw. Bang hiam cih leh hih munah, tua hi ciangah amau a mun thupisak ahih ciangah hih munah pai inah, biakinnpi hih lam om leh a vak kawm hi leh tua lamah zahtakna pia, thu ngen. Zangkong bangah mawtaw, taxi khawng ahi zong mun khat i pai tak ciang Suli phei a, ahih kei leh Shwedagon phei a maw, tua Shwedagon pagoda le Suli pagoda khawng i mun tak ciang, thu um lo Buddhist vive hi mawk ahih ciang maw, om nopna munah traffic light khawng i tun ciangah a khutbomte koih in, a veilam om leh a veilam a kun ngaungau kei. A hun ngah sunsun a kun ngaungau kei. Ei pawl bel biakinn mu leh bang pawlpi dei a cin kawk phei pian dong ai maw. Thungen ning cih thanah Topan thupha pia in ci ning cih thanah pawlpi tam mah sia ci phei phei lai, phun phei phei lai. I pawlpi bang hi biakinn kei ca Hosana ci bo. Kua Hosana te ding a le. Jesu a muakte hi. Halleluiah. Tua hi ciangah amau pen biakinn pagoda city a muh nak leh kun ngiat uh, zahtak pia ngiat uh. Jerusalem zong tua dan hi. A omna munah khualzin le zong, oh, Jerusalem hih lam om ding, hih lam ngiat ah. Bangci a upmawhna tawh maw, a si a nauh tau miauh te ena tua thu a ngen ngiat. Tua pen Pasian inah note thungetna tua mun pan kong za ding ci ciangah tua munah ka om ding, the presence maw, Pasian ompihna tua mun om ding ci ciang tua a na thupisakte hi. Hai leh a banah pai lehang, next ah pai lehang, Daniel a lian 6 a neu 10-na sungah Pasian kammal simkhawm ni. Daniel in tua bang thupiakna lai kihawmkhia khin zo ta hi ci a theih ciangin a innah a ciah hi. Bang thupiakna lai a leh tua Pasian a biabiate, kumpipa milim a bia lo a Pasian a biabiate bangci humpi thong sungah koih ding cih a Daniel a suknopna uh hi zen hi maw. Lungsim ngaihsutnate pen nasia thei mahmah maw taw. Tua thu a zak ciangin a innah ciah hi. Simkhawm ni leh a inn tungnung dei sunga Jerusalem lam a nga kongvangneu thum a om hi. Tua laitakin kongvangneu honsa in a hih ngei bangin khukdinin ni khatin thum vei ta Pasian kiangah thu a ngen hi. Tua bang lai a piak ciang bung le benga thu ngen ci lo hi. A hih ngeina bang cih pen i phat ngeina bang Pasian i phat ding thupi hi. I biakpiak ngeina bang Pasian i biakpiak ding thupi hi. I piakkhiat ngeina bang Pasian i piak ding thupi hi. Halleluiah. Hei, i gualzop cianga mangngilhin i sum a lem loh cianga kamtuam bang nawh pau zezen, biakinn bang nawh pai zen cihte hi lo. Daniel pen a pongmana Pasian bia hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Hih bang upna mi pawlpi sungah khang semsem ta hen. Hih bang upna nei mi Topan thupha hong kibehlap semsem sak ta hen. Tua pen a ngeina bangin na ci hi ei maw. Tua a ngeina bang. Hai na gei-a te kia na gen uh. A ngeina bangin Topa phat den ding hi hang na kici ding uh. Halleluiah. Praise the Lord. Amen. A ngeina bang maw, ngeina bang sak ding maw. Special tuan cihna ding. Manzaihte zong maw taw, a nungak hoihte bek zaih cih bang hi lo a maw. Pasian a biate a zaih thei ding Topan thupha pia ding maw. Halleluiah. Vekpi a pa kimsak ding hi mawk ahi maw. Tua zah thupi maw. In a ngeina bang i batsak ding maw taw. Tua hi na hih munah en lehang. Tua hangin ah Pasian in thupha pia in ah a hotkhiatna tampi tak mu thei. I gennopna, Jerusalem mun a thupisakna i gennopna hi. Johan a lian 4 a neu 20-na sim khin ang maw. Ai, next ah 21-na en ni. I vekpi in simkhawm ni. Jesu in, numei aw, ci, ka thu hong um in. Hih mual tungah ahi zongin, Jerusalem khua sungah ahi zongin, Pa Pasian na biak loh nading uh hun hong tung ding hi, ci mawk ta hi ve. Jerusalem ka tun uh a, hih Samaria mite biakpiakna Gerizim mual pai nuam ing ka cih leh, tourist ten si nuam na hiam hong ci. Tua ka pai nopna le si nopna bang kisai e ka ci. Amau thau tawh maw, tawh letnet tawh a pi uh a, a mun teng a bang ci a, a koih kei na hi mawk e. Tua leh Palestine le Jews te na kilem hiau lo ahih cianga, kilem nadinga Jesu suahna bang ahi ta, Bethlehem, tua khua pen kong pia ding hi na ci uh inah, aw ci na thukim ei ciah Palestine te kiang pia. Tun Jews mite tua Bethlehem ah pai ding hileh, a gamgi a pai ni dingah poster kisuang lian, Jews mite hih mun panin pai thei nawn lo ding hi. Kilem nadinga a gam kipia napi in kilem tuan lo. Tu news a bangza hih i mivomte mah tawh i Muslimte biakpiakna omte khempeuh muksau, mukmul haute kigawm in bangci ding, Israel do ding ci-in thukim ta uh ci lailai. Gam neu khat pen do ci ta do napi in zo thei mahmah lo hi mawk hi maw. Pasian ompih zia a lamdanna Topa minthanna ngah ta hi. Ko thaw makaih pen Jews mite hi na. A Jews mite hi cianga kei hih teng pan hong pai thei ni lo ci maw. Na kileh nangin tua dan tua dan hi ci-in hong vaikhak kei. A bus sungah a teitang pian khat a zon cianga kei hong mu ina hong lim vaikhak zen e maw. Tua teng tua teng na hi la. A teitang pian khat ci a um a le. Kei bel lususu lususu napi in tua hun tak cia tei bilbel e. A tua pen amau kiang i va pai ciah ko ka pai ma uh a Jews sai ahih nak leh maw, sum zong dek kei un maw. Pasian mite hi. Abraham kiang nang thupha kong piate kong pia ding ci ahih teh dekdek se dah un, hong val nget phial le zong na piak le zong thupha hi ding hi ci a. Kawlgam pana na dek pen ei a expert sa hi mawk hi ciah maw. Kawlgam pana i pian nak le na dek pen hat mahmah. Zi nangawn i lak ding ciah kidek nuam hi la. Ngeina pawlkhat ka cihna maw. Sia Sian Pun tua dante thei khol lo hampha mahmah bilbel e. Pawlkhat ten bangci ngeina tun ngeina khat ka lungsim a ngom in maw. Pasal numei ngeina maw taw. Pasalte na hih le bangci mo va pi ding maw taw. Mo va la ding i hih mawk le pen ei ngeina ultungsak lo ding e. Ei pen a deihte hi ve hang a hia le. A deihte hi ve hang, ei a la nuam hi ve hang. Man hong la lailai cin phunphun lo ding e maw. Maw taw. Itna tawh man kipia khin hi na. A tamzaw a bangci i mopi nia i sunglamte na a nong vak hi ven maw. A yang sanggam Sihzangte i ngaih le bel a vekpi phil bing, phil bang kicia phim phil tawng nangawn zong ei pia ei koih dih tai. Ko ngeina tua dan om kei na ci le ngah lo dih le. Amau ngeina bang ci a vekpi a na sik kul e. Maw taw. Ngeina suan zong pawlkhat om dih e ve maw taw. In ci dan hi na. It mahmah ci napi in piakhia nuam lo tua zong kisit kul veve maw taw. Kisit kul veve. Ei mo la ding hi leng bangbang hi leh amau a 60 bang zuihsan ei a 40 bang hi leh lem lo ding hiam? Ei kiang mo hong kipi dih leh ei zong khauh nuam kei ka dih leh i tanu kipia ding hi mawk ei ciah maw. Hi mawk hiang leh ei lai-ah a motna ngah nuam in i piak ding tak ciah tampi bi ngen nuam ci leh lem lo zel ding a maw taw. I mai bangah evangelist cih min bang pua lai deh. Reverend Doctor tat lai sawnsawn. Pawlpi Hosanna hi lai. Pasian a phatphat pawlpi lai. Cihnopna ah hih munah Jews mite kiang sum dek kei un ci, thupha bawl un ci. Ina ken la ka pawlpi bup a dinga tua sathau khawng mate a tuamtuam khawng puang nuam ka hih cianga a bungza banga ka lei kul e, a inn khat a khat ta bang ka lei cia dek loh pian phamawh lo Topa hong maisak o cia kidek. A tua lam kipua nuam ka hih cia ka conference kahna uah nupa kop i tun khop leh tua zah. Pasal sawng i CY dan maw, khamlam i CY dan pasal sawng khat om lumphei ngeingai, numei zong sawng khat om in lumphei ngai. Tua dan i tun leh pawlkhat ci ka nupa uh a kikum conference pen ni 10 hi in khan khat a lum ding ci leng la i hotel man la tam man peuhmah a pasal le numei a va kikhen leng bel sum hon khat hong cian dingin i pawlpi mite maw le song pia zo dihte bangci lawm na kizo hia ci le nang cih bangmah ci ka innkuanpih nu bel hong nial ngei peuhmah lo maw nang cih bangmah ci. Tua leh tu sung kigal ngaih mai ni. Kigal it mai ni mate kici na ka pawlpi mite le song pia nuam ka hih ciang ua maw. Amah numei sawng a tungsak kei pasal sawng a tung. Pasal sawng a tun le mi vom gam pana vom lua kisa a ha pak sesa te pawh tuate tawh tung khawm lum khawm. Zingsang la tho baih ta buangin thu ngen le a ra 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 cia tuamtuam a ngen lai om khinkhian men lo. A cia kisil leu gimnam neih cih taka zak kha cih la hi kei bang hi a gimnam ke khat om. Tua pen zi muai kinuh sawnsawn uh. I mut bang ciang i lung mangam. Kha Siangtho lawn nai peuhmah lo. Zimui kham lua. In cih dan in tua teng ni sawm ka giahgiah uh leng lem mahmah sam in. In a lawmnu tawh i tho ta dia, breakfast ne ta dia, cia kigah le kingaih lai bang phawk zen a. Tua ciang a sum hon khat hong thuat maw, tua ciang pa ni sawm bang hi maw kei cia maw. A sum hon khat 400 500 tang bang thuat cia, tua teng tawh letsong pua hin dek kha mah kai ve tua bel maw, a yang. A yang ka taxi hawlpa, Nu Khan ing vai, information teng piak hi na. Ya, Sia Sum ya, taxi hawlpa gen khol lo ci. Tua le Jerusalem pan airport ah pai ding bangzah ci. Shekel 300 ci maw. I Jews mite zat shekel pen USA dollar sang tawm cik tawm man zaw bekin maw, a kikim phialphial hi ci ni maw. Tam kikhai kei. 300 ci, aw hi maw ci a. Hoih taka kivaikhak kei. Tua le ko ka conference pan ka paina tuamtuam Bethlehem khawng, Jericho khawng, a tuamtuam en kawikawi in Dead Sea a cih, Si Tuipi cih khawng pai om lo ve. Jordan gun cih khawng zong bel om sam in Jordan gun zong nam nih nuam e maw. Ina Jordan gun a kituiphum diam ci ina, a bangbang hileh i kiphum saite phamawh nawn kei ci ina. In kiphum nawn lo in. Pawlkhat a kituiphum kik kei hin maw. In tua bel kha thu a ci lel ni maw. Tua ciang Kana mopawi ba kiteng kik bang om kei maw ci dan hi na. In ci dan hin. Bang mah leh Dead Sea pai nuam ang ci. A Dead Sea cih mawk pen va kidiah suk leng lam ci mawk ei cia maw. I nuntakna tuak ngei peuhmah lo hi veng. Ei lei la tui siam lo lai. Tui a kipap suk leng a sungah kitung pahpah ina. Tui hon khat a kidawn pahpah zel ina. I nak sung nangawn tawh, i nak tawh i kam tawh a kidut kei ina. A kidawn kei ina. Hong lam ci mawk ei cia tua pen lunglut peuhmah e. Ka va pai suk kiaukiau le kai ci kei lah. Bang khat mawh lo ci leng maw. Gol mawh lo ci leng. Kai ci suk le. Lam kaukau tang hian le. Lamdang sa lua, nuam sa lua. A nuai pan hong dom kei khat om kei la kilawm hi maw. Um thei mahmah lo. Kiphei thun zel, kitung khun zel. Hong lam thapai e, kilut thei mahmah lo. Hong la nasia mah sia ci, ka phone la ina. Lum khiukheu zen in selfie kizaih, video kizaih. Hey, Dead Sea ah ka lup laitak hi ei, ci a nuam sa lua kisa. Ka pai khau, ka pau khaukhau ne le ka body maw, ka pumpi na ki balance lo kha in tawmcik na ki hi lam lek khai ciang a. Ka cell phone pen peksa dia kha. Tawm khat bek hi vo, dia kha. Nuai dah peuhmah si nge cin. Lungsim ah bangmah om nawn mahmah lo, bang hiam cih ka paina khempeuh video ka zaih, man ka zaih hi na maw. A cell phone a siat sangah a sungah ka zaihsa teng va pai kik leng sum tam man lo dih ciang maw. A tua teng zong a bei ding. Kei lai ah Mentami ah ka innkuanpih nu tawh, Sia Kham No zi, Sia Mah Cing tawh, Sia Mah Lian Cing tawh hi lai ciang a. Hia man hong zaih pak o, hia man hong zaih pak o, ci thapai in man zaih a thapai kei. Amau man teng khempeuh om lailai ciang. Hih man teng sian suah leng ka siamah teng thum in a, an hong pia nawn mawk ding hiam? An hong vansak nawn mawk ding hiam ci lo, patauh kei a om hi na. Tua le patauh kei in kei zong sing khe kei in a. Bang ci a ka battery maw charger tawh ka bang khat le ngah nawn lo ve. Ka lungsim bangmah om nawn meh lo. A yang kisil ding teng kisil in a, bang khat ding teng ka ciah ding ciang ua. Ka mawtaw hawlpa in a, na phone bang ci hiam ci, diah kha ing pai nawn mahmah lo, ka heh sawh lo ka ci le. Ka phone charger tawh hih ve. Ci in a man, hong piak hi nong ahi ve. Aw hi maw, lukna mei cin, ama charger maw, a phone, a mawtaw sungah om charger tawh ka thun phei le. Tang ding lulu bang napi in, tang mahmah lo ve. Ngah kei e, ci, nih vei thum vei sin, ngah lo. Inn ciah, inn ka tun cianga, lawmnu sammutna teng zong, na sammutna kawm hiam ci. A bang hih dihdih ding nuam na hiam ci. Ka phone mut nuam hi. Ka phone teng phel khian ka mut le tui hon khan pai khia maw. Tui nen hon khan hong pai khian. Phamawh kei ci, thupha bang pia zazen in a. Zingsangte Topa hong paisak o cin. Tua charge a nusia. Zingsang ka thawh ding lawp lua. Ka thawh a ket le. Pai tuan lo. Phone sai pai, phone thak khat lei lo phamawh maw. Hin tua le a zing ciah ciah ding hi na. Tua ka taxi hawlpan. Kimu phet. A sum zong pia nai lo. Kimu phet. Ang kawk ciah ciah. Nang hang a ka phone sia i mawng ci dih dia. A Jews te pen bang ia, hehsak lo ding hi mawk ei pen maw. Pasian mite hi mawk ei ciah hehsak lo ding. Nang hang a ka phone sia ang ci dih lai zang ina. Leiba sik dan a hong gen kei maw. A bang thu bang lai in maw ka cih leh, zani a na phone na charge pen Nang a lem lo ci leng maw, inn ka tun ciang kei a zong bei cianga, kei a ka thut le kei a nangawn si ci. A ci zezen. Kan sungah bel um mawh mah kai ve. Phone sai a ka pai leh, zani ka phone Dead Sea ah tawmcik bek hi ci diah kha ing ka cih leh, oh brother oh, Dead Sea pen sa ngan maw, a ngan a al pen tam lo mahmah hi ca. Tawmcik nai ci koih ca zong. Ganhing nangawn a nungta lo hi. Hih set bante pen a si lel ding hi. Lunghimawh ken. Hoih nawn ken teh. Thangpiak dan lunghimawh nawn ken. Hoih nawn ken teh. Mai a alna tam lo mahmah hi ca. Na khempeuh a si hi. Bangmah a nungta zo lo hi. Tua hang mah zong Dead Sea a kici hi ci. Oh, Dead Sea cih pen na khempeuh a si maw. Phone nangawn a si hi. Tel cih taka tel. Kudai co mah tih meh hi mawk ei ciang maw, ei zong i bang khat ei cianga. Tua ei cianga, a tua nangawn ken ka charge nangawn. A mawtaw hawlpa na ama a thun. Ama sia ci mawk. Ka contact khempeuh mangin. Ni nih ai ka sep ding, ka customer khempeuh hong sapna za thei lo hi. Ni nih ai ka nasepna hong ngen ding hi leh zong hong ngen thei ding, a hiang bang bel ka phone man bek hong ngen ding ci. Bangzah man a ci, 300 ci. A phone ha? A phone bawl man 300. Kei zong Kawlgam pan pai hi mawk, na dek khaw kisiam lua ih cianga. Nong gen ka lungdam ci phot sa. Dik mahmah pau sa. Thank you, thank you for the information. I phot sa na. Ken maw, nang phal lo piak ken len lo. Nangmah in charge in na cia itna tawh nong piak cia kei a charge. Ong pia kei lecin ken thun lo ding. Sa. Tua cia nang nong phal mana ken ka battery bang khat hi veng, a tun hi veng. Tua bel itna tawh kong cin ahi hanga, nang hanga ka phone sia hi cin. Thudang bangmah kigen thei lo, 300 man hi den kei, 300 man hi den kei, 300 man hi den kei. Nu khan kai ciat pia le, pia le lo, pia le lo, pia le lo. Kisia kei lamau, a khan maten mate, lem lohna khat om le. Phone khong sia den mi khong pai ngeingai na mate, bang hiam khat piang thei ci lai maw kei. En an tua thu la thei peuhmah lo, nial cih taka nial. Ko la airport pai dih ta. Phamawh kei, mawtaw sungah pai kawmkawm in a gengen le ngah ning cina. Ai ve, ai ve, ai ve, ngaihsunsun leng ai ve ci, hong khak loh ding lalau hi ciang, ka hun uh la cing dih ta hi ciang maw. Pai phei na, oh, nang bangci na innkuan khawng bangci hiam, na nun, na khawng na sepna khawng, nang tawh i kituah khak lamdang mate lungdam, hi mah e cin. Tua i phone man bel hong pia nawn lo ding kai maw ka ci le, tua bek kingah lo ia, thu tuam ci le. Thu tuam. A vei lam hei ta leng, tak lam hei ta leng ngah mahmah lo. A tawpna ciang airport tung ta. Piak loh theih loh hi ciang a kipia hi mai e maw. Aw, Israel te hehsak ken a cih pen hehsak mahmah mawk kha kei te Topa hong maisak in a kici hi. Tua tungtawna Topa bang hanga leitung mi tankhia ding maw. Biakpiakna kha tawh biakpiak theih nadinga mi banga hong pianna. Jews te bang hanga piang sese tam cih phawk kha e. Aw, Jews te mi tawh kibang lo, gilo lua mahmah uh hi cianga, dik lo lua mahmah uh hi cianga Pasian in amau a teel hi inteh cih khat phawkna khat nei e. Tawm mahmah kisusu napi in kuaman zo lo hi mawk e maw. Ai a Pasian ompihna a tuam. Gitlohna, gitloh lohna tawh zong kisai va. Pasian in hong itna le hong it ngiat hi va. Halleluiah. Kha itna thu maw. Hai le tua pen Jews tawh kisai in tua pen cawngia ci ni na. Jerusalem khua sungah ahi zong Pa Pasian na biak loh ding hun hong tung ni. Hai hi munah Jesu Khazih in bang ci, next. Ka zo zo hi a cih leh bang ci a leh, a kisai kilkel lo biakpiakna ta, biakpiakna puandalna a tung pan a nuai khen nih kisuah hi. Pong ai, thupiang Calvary singkuam tungah. A yanga na lamdang piang biakinnpi sungah. Tua in bang hong lak a leh Jesu Khazih tuuno sisan hangin siangtho pen mun nangawnah siampi za Jesu hanga i ngahna lahna hi hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin Jerusalem mun bekah zong hi phial lo. I biakinn ah zong Pasian a bia theite hi hang. Mawtaw i hawl kawmah Pasian a bia theite hi hang. Na i sep kawmah kamtuam tawh a phunphun a paupau theite hi hang. Halleluiah. Mun khempeuh Pasian biakpiak theihna hi munah Topa in hong lak hi. Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Tua pen nakpi takin thupi hi. Philippines sang kah lai-in ah Sia Do Kham tawh zin zel kai ciang Sia Sian Pu cih mah banga. Sia Do Kham, koi, tawmvei sung kamtuam pau phot ni ei ci in ah hong paupih kei. Pau buakbuak kei, ei pen minit 5 hi le bei kei ta, amah pen paupau kei. Amah zong en phei za, amah pau lai cin zong zom leuleu. Korea zat lan lai lo, a tui tit, a tui nit, a tui tong en zomzom kei, amah man thei mahmah lo. In ci dan hi na. Ha, ci na. Hih bang khawng a hun khawng i ngah loh ciang mawtaw i hawl kawm a Pasian a kipat thei hi cin. Ai a ken U Do Kham hehpihna tawh na mit hong si kei o maw ci. A mawtaw hawl hi maw kei ciang maw. A tua bel bang si sam de ci. In ka kam tuam bau tawh la khawng hong in a sakpih e. A Mang la, a Zo la. Pia san Pasian min phat. Oh, mawtaw sung nangawn hih dan a kibawl thei mawk maw ci. Mata, in ci dan hi na, mun khempeuh Pasian biakpiak nang lak thei hi. Topa min thanna ngah ta hen. Hai le a ban en ni le. A ban i et tak ciang bang mu hiam ci le. Korintu 3:19, 17. I vekpi-in sim khawm ni. Note in Pasian biakinnpi, biakna innpi na hi uh a, Pasian Kha Siangtho note sungah a ten lam thei lo na hi uh hiam? Mi khat in Pasian biakna innpi a sugawp leh Pasian in tuapa a sugawp ding hi. Bang hiam na cih uh leh Pasian biakna innpi a siangtho hi. Note in tua biakna innpi na hi uh hi. Topa min thanna ngah ta hen. Halleluiah. Jesu Khazih in ka zozo hi cih a pulak ni in ah bangci. Media-te tawmkhat a cimkhak leh tang nei maw. Ka zozo hi cih a pulak lian leh kei pen Jerusalem biakinnpi ci ni. Tua Jerusalem biakinnpi pen bangci. Thu um mite i a sungah tua biakinnpi hong kituah phei maw kai. Halleluiah. Tua leh nang zong um lo maw? Um mah, nang sung zong kituah. Nang zong um lo maw? Um mah, nang sung kituah. I vekpi sungah hong kituah i cianga hih i lei pumpi kha, Pasian kha tenna maw? Pasian zong kha, en zong kha nei. Kha i neih mana tua biakinnpi i sungah hong kituah ahi ve. Pasian biakinnpi cihna a ngah hi ve. Halleluiah. Tua ciang tua biakinnpi munah pai nawn kul lo, i omna munah Pasian ompihna a kingah hi ta hi ve. Topa min thanna ngah ta hen. Hai le, next ah pai ni maw. Tua ahih manin Pasian in a kimu thei biakinnpi, Jerusalem biakinnpi AD 70 ah galte khut sungah pia hi lel. Samaria biakinnpi zong AD 125 pia. Lamkik bang kha muh theih om nawn lo. Pasian suksia khuan na pia maw. Cih zong tua pen tangthu hi, hong lahna hi. Hai le a banah en le hang next. Tua ahih manin ah i vekpi-in sim khawm ni. Lungdamna tawh Topa na sem uh. Hih pen Late nambat 100 a neu 2na. Lungdamna tawh Topa na sem uh ci. Pasian ah min i phat leh na i sep leh koikoi man lungdamna tawh sem ding ci. Tua pen King James Version a serve ci, na sem ding ci. Ai, NIV ah tua na i sepna pen bang a le worship na ci hi. Topa min tawh i inn phiatnate zong worship hong suak ta hi. Music i tumnate bek zong worship hong hi nawn lo maw. Media-te zong tua dan mah. Biakpiakna mi khat peuhpeuh ading na i sepsak. Oh, i siate lopa sau ta hi maw, ken va metsak ning ei, va metsak zong tua zong bangci. Oh, siate i huhna tungtawn a bangci, Pasian nasepna. Mi cimawh gentheite Lai Siangtho sung bangci. Oh, thong sungah ka om laitak nong veh uh hi. Gilkial laitak an nong vak uh hi. Ka dangtak laitak tui nong pia uh hi. Puan ka neih loh laitak puan nong silhsak hi. A Topa, ko bang hun ang hih nei na hiam? Keima min tawh hih a neuno khat tungah a sem in kei hong bawl hi. Halleluiah. Tua manin ah tua i sepna tungtawn a sem. Tua ciang ei Pentecostal lam pawl in ah Pasian thugen pen kiva mahmah e. Jesu hong pai baih ding, gen ding ci. A hiangah Menglai denomination ten pen amau pen sepna tawh tampi tak na lak e. En pen genna tawh tampi tak lak. Amau pen sepna tawh tampi tak. Sem lua kisa ei bang Roman Catholic Charity te hang bang, hih mun bang a tung seisai ve mah. Tua RC te ci pian nong, amau hang a e tung e maw. Amau beh le phung zong kisai lo napi in huh e maw te. Mi cimawh teng huh kei, Presbyterian te mi cimawh teng huh kei e. Tua ciangah bang hiam, zinlinna khat om leh maw, tua ai kei leh tui cinna khat om leh, bang khat om leh va huh kei, sang khong va lamsak kei. Tua nate thupi kei, Jesu Khazih zingciang pai ta ding. Sang zong kahkah kul nawn kei, tun hawh genin a cih lam pawl ah ei kiva bilbel e. Tua ahih ciangah tuate nih a kigawm khop thei ding thupi e. Amen. Hai leh a banah pai ni leh, a dangte hong sausak nawn kei ning ei. Hai leh lungsim thu gen ni maw. Kha thu tawh Pasian i sutna. Lungsim pen bang a leh suakta taka teel theihna pen Jesu i sutna maw, Pasian i sutna hi maw. Tua ciangah Piancil a lian 2 a neu 15, 17na sungah Topa Pasian in mipa la-in Eden huan kho ah a kem dingin koih hi. Topa Pasian mipa thu pia a, na ut utin huan sung singkung khempeuh na ne thei ding hi. Ahi hangin pha le sia theihna singkung pen na ne kei ding hi. Bang hang hiam na cih leh tua na nek ni-in na si taktak ding hi. Na ut utin ci. Hai i lungsim sung bang le mind, i ngaihsutna maw, will, sandah, i deihna maw, Emotion. Lunglut maw, lunglut lo maw. Hihte khawng bel teel theihna. Tua hi ciang gen ning ei. Pasian lian mahmah, i Pasian lian hi. Lamdangin golin lian hi i Pasian. Lian mahmah, na khempeuh sem thei, sep theih loh nei lo i Pasian. Ahi hang, sep theih loh a neih loh hang, a sep loh ding khat om ahi ve. Maw, tua a sep loh ding pen, a sep zawh loh man hi lo, a sep theih loh man hi lo, a sep loh ding pen bang, Pasian i sutna, tua pen bang, suakta taka teel theihna, nang teelna pen Pasian in hong sai lo. Lei pian ma peka kipan suahtakna hong pia, Khazih Jesu nih vei hong pai kik ma dong tua suahtakna hong pia ding ahi ve. Tun tua suahtakna pen hih gam khangto khangah kilehzatin, my body, my choice tawh hi kei. Tua hi ciah i sanggampa Charlie Kirk bang a sih lawh ve le maw tawh. Tua dan hi kei, numei khat bek om, pasal khat bek om, nang teel ding hi. Tua banga maw tawh transgender cih khawng om kei, bang kei cih khawng tawh. Hi na, tangtaka a gen hi maw kei maw. Suahtakna kithupisak, ki-uang gel luai cia tua lamah a kilehpai zong om kha thei ding maw tawh pawlkhat ah. Tua hi cianga Jesu Khazih mi bang hong pian ciang, vantung mite na kua tungah la na sa, kumpite tungah la sa lo hi. Tuucingte tungah la sa. A lungdam thei dingte tung mah la sa hi maw. A ong dingte man a ong puak a cihte tungah Pasian na semsem maw tawh. Lungsim a thei dingte tungah na sem. Van a sang bel na bang ci, Pasian minthang ta la pingsa hi. Leitung mi khempeuh tungah nopna ta hin ci lo ahi aw. Leitung bang ci, a deihte ci kiukiau hi aw. Tua hi ve i teel theihna. Hih munah na kikhopna nang teel hi. Phuh na bakna nang teel hi. Hih pawlpi ah kiphungvuh ding na cih nang teel hi. Halleluiah. Na teelna tungtawn Pasian na sem hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua manin Pasian in ah veilamah taklamah i teel theih ding siatna hoihna tampi tak hong pia. Na teel. Na zi na pasal nang teel. Tu ta didi khawng kiteng khin khawng a lem nawn kei va cih ding peuhmah hi lo. I khantawn dia Pasian hong teel. Halleluiah. Hong it ding ngai mah i cihcih ding hi mawk ahi ve. A tok phial zong na tok man hoih sa ing i cih ding hi mawk ahi ve. Maw tawh sam a nei nawn kei zong sam khangza koi om hiam i zonsak ding hi mawk ahi ve. Pawlkhatte hoih nuam lo kei sa om teng la kiatkiat ina tam cian lo pha lo lai lai sawnsawn. Tua zong fashion khat ci ni maw. Fashion khat ci ni, tua zong a tuam, tua zong a tuampi khat ci ni maw. Tua zong amate lai ve. A po thei gige kim lai kiatkiat ke. Pawlkhatte lah a po thei nawn lo ding kim lai. Koihkoih ken po thei nawn mahmah lo maw tawh. A hiang na khempeuh ei teel. A neu, a neu, a thu neu nung ah i teelna maw. I kikhop ding khong ei teel. Piakkhiatna ding khong ei teel. Tua ciang i teelna tu gupkhiatna nangawn zong ei teel hi ei. Pasian in a sep ding khempeuh ready hong koihsa. Na up leh bangci, na lungsim zah um ding, na kam tawh na pulak ding bangci, gupna na ngah ding hi ci. Ei teel mah hi, Topa minthanna ngah ta hen. Na kha dinmun zong nang teel ahi ve. Ka kha tha khauh mahmah kei va nak pau lo kei nang teel ahi ve. Lai Siangtho na sim nop loh, nang thu hi lo maw. Tua hi cianga i lungsim ei teel. Hei, next pai ni, next. Tua hi ciang hih i teelna ah bang hiam? Hih na mu ngei uh hia? Zangkong Dalah ua lam ngah. Hoih vet lo e. Mi, bang hiam? A sia teng omna, a leitang hoih kei a ci tawh bang tawh. A hiang tuma kum tampi lai a. Hih Dalah ah leitang nei leng, biakinn ding hong nei leng. Ni khat ni tak kitung thei ding uh a ci a, ko pawlpi pana leitang deih e. Leitang ka deih uh a leh ka pawlpi upaten Zangkong khuasung mah deih hang ci. I sum e ci. Zangkong khuasung bel ka innkuan a inn lei ding thukim in a sum om lo ci dan mahmah. A Zangkong khuasung lamah om ding bel thukim mahmah in a sum in cik lo e. Khuapu lam pai ni ci la ut lo. I sum neih zah tawh hih ni ci la ut lo. Tua hi cianga amau la sum la neih loh tawh khuasung la ut veve tawh Dalah ah leitang lei ni e. Topan thupha pia ding hi ci. Tua upna ka neih zawh kum 7 khat cianga Daw Aung San Suu Kyi in panet hong zaih e. Tua hi ciang Dalah lei hong kilam ta hi tun. Topa minthanna ngah ta hen. Grace pawlpi a dinga eka khat teng 4000 tawh lei e. Tun tua teng piapia na tun teng 850 khong cian lai in maw. Ina tua hi man thungetna tawh zong phawk un la. Hih pen a beisa piang thei kenteh kici tun hong piangsak ta hi maw tawh. Topa thupha hi. Dr. Yonggi Cho zong a biakinn lei dinga khuanawl ci maw tua. Yoido Full Gospel pen. A hiang Pasian in thupha pia ding ci. A hun cit tak ciang tun bang ci a, gun gei a maw tawh, a minthang mahmah gun gei, tua biakinn hoih Pasian pia hi na. Hihte i zong ei teel mah hi maw, Topa thupha hi maw tawh. Hai le next ah pai ni. Tua ciang na, hih dan in Pasian in ah i gam zong a hoih loh kawmkal ah maw, hih ciang paina te zong Topa thupha hi cih zong Topa min tawh gen nuam ing ei. Halleluiah. Hi na next ah pai ni le. A sia a pha khentel theihna, tua pen bang a le i pumpi. Pumpi Pasian i sutna maw. Hoih kei lua, hoih lua, namtui lua, uih lua, lim lua, nel lua, ham lua i cih khempeuh Pasian i sutna hi zen hi. Gen ni ngei maw. Lai Siangtho sim khawm ni maw. I vekpi in sim ni. Tu-in gulpi pen Topa Pasian bawlsa gamlak ganhing dangte khempeuh sangin ngiansiam zaw hi. Amah in numei kiangah, Pasian in huan sung sing khat peuh ne lo ding hong ci ahi hiam ci hi. Numei in gulpi kiangah, huan sung singgahte ka ne thei ding uh hi. Ahi hangin Pasian in huan laizangah om singgah na ne kei ding uh hi. Zong na lawng kei ding uh hi. Hih takah na lawng kei ding uh hi ci ven maw. Eva in Satan in a gen lai-a pa lo hi ven maw. Pawlkhatte numeite pen bangci na khong a vala gen thei cia a gen om e. Ken tua ci muh lo lehleh hi ngei. Numeite pen smart mahmah e. Smart mahmah i cia Satan tungah bang zanga le aman, dictionary, Bible dictionary ahi zong maw, commentary zanga ne thei vet lo ding, zong lawng lo ding ci a telna a gen luat cia zong na lawng kei ding ci a behlap hi cia a mu kei cia numeite pen a pil lua hi a ci zaw kai ve. Satan tungah a tel dinga leh gen theihte pawl numeite maw. Kei muhna tua hi maw. Kamval gen hi lo, nak tel lua uh hi maw kai ve. Tua hi na. Tua bang na hih leu cin na si ding uh hi hong ci hi. Ahi hangin gulpi numei kiangah na si taktak kei ding, vekpi in sim ni maw. Bang hang hiam na cih leh tua singgah na nek ciangun na mitte uh kihong dinga, a pha le a sia thei-in Pasian tawh na kibat ding lamtak uh Pasian in thei hi. Tua ahih ciangin singkung a hoihna, mi a pilsak ding tua singkung a deihhuaina a muh ciangin a singgah loin a ne hi. Amah in zong tua singgah kim khat a pasal pia a, a pasal in zong a ne hi. Hai body, pumpi ah bangci, pumpi ah bangteng, five sense, mit tawh muhna, sight. Ai dia, bil tawh zakna, hearing. Maw tawh, taste, kam tawh ciapna, a lim a al ciapnehna. Tua ciang bangci, touch, i khut tawh i lawnna. Tua ciang bangci, smell, i nak tawh i zakna. Hih teng five sense Pasian i sutna hi ve. Gulpi gen, Eva in a bil tawh za hia? Hearing. Maw? Ya, a nuai-ah a neu ngana ang sim, a geu kuna. Tua ahih ciang singkung a hoihna, mi a pilsak ding tua singkung a deihhuaina bangci a, a muh ciangin, a muh ciang banga, eye. Eye to see. Mit tawh muhna hi maw? Bil tawh za, mit tawh mu. Tua ciang bangci, a singgah lo, lo ahih ciang bangci, touch. Lawng kha, hi mawk ahi maw? Tua ciang bangci, ne ci, taste. Ahi a leh, amah in zong tua singgah kim khat a pasal pia ci. Tua a singgah a gei a, a nak ahi ci ko ciang, a nak tawh a za dia, za di ngai ve. Pasian in hih nga teng tawh na hong teelsak ahi ve. Korintu masa a lian 10, 31na sung bangci, note in ah nekna ahi zong, dawnna ahi zong, Pasian minthan nadingin na ne un ci bang. I nek i dawnnate Pasian minthan nading. Kua om hiam ci, kuamah om kei ci na dawn simte hi lo ding. Halleluiah. Pasian i sutna, Pasian thei hi ven. Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi ciangah hih five sense i cih Pasian i sutna, hih kim teng om ziau hi. Hih cih sin ua le. Hih sisen, hih kim teng om. Kawl la sungah naupang la thupi i sak khol lo. Ten tadi tha te mi si, ba ku ci. Na mit kidawmin bang en na hiam? Naupang la ci, a tua teng mai lo maw. I buaipih. Ke, next ah pai ni. Next ah. Thukante na gen tak ciah. Pai lai uh, next ah. Tua ma deuh ah maw. Tua ma deuh ah. Wa a khatna lamah, wa a lim tawm khatna na kibang khat kha in maw. Hih touch ahi zong, hearing ahi zong, smell ahi zong, taste ahi zong, sight ah maw. Hih i mit tawh i muhna, mawhna ang lut theihna pen 86% ci zen hi. Mit tawh. Tua hi ciah phone i cih khong ki en en nuam e. Kikhoihkhoih nuam e. Ni khatin phone screen time nai bangzah na hi hiam? Tua na screen time le na thungetna nisimin ah kilaisak len lai ci. Na thungetna minute bangzah, na screen time minute bangzah. Na screen time pen leitung thupiang teng, hih innkuante a bang ci vial dia. Lungnopna pia lo. Lungnop lo lo mahmah hi. Gensiat teng tawh thuah le. Lung hi mah. Lawm, tua Facebook na mu hia? Tua teng at zen vua. Bangci na mu a ci kikum lai ne. Buai lo ding teng tawh kibuai. Biakinn ah tun no pawlpi in zang kei uh cin maw. Pheksa. Hun zang ding. Hih siapan hun zang ding. Kikhop thadah sa mi ci pong. Ngeina om mahmah lo tua. Kuakuan a zang zong na kha a dangtak nak le na ngah ding, na an khamkhop zah ding ngah ding hi teh. Halleluiah. Topa min thana ngah ta hen. Tua hi manin ah i mit. Hai bena ta ka nung ang zui vo. Ka mit aw, Topa deihnate bek en in. Ka bil aw, Pasian aw zak siam inla, Pasian kammal thugente ngai den inla, thu hoih lote na zak leh dawng se dah in. Ka nak aw, khaini gim, kunpawng gim, tuibuk gim, a gim hoih lo khempeuh paikhia inla, Kha Siangtho gimnam bek zak siam in. Ka kam aw, cidam nading phattuamna a pia ante bek ne inla, Pasian deihna tawh kituakin ne in dawn in. Ka khut aw, Topa phatna khut hi ta in. Mite thupha pia khut hi ta in. Pasian tungah a lamto khut hi den ta hen. Amen. Khut bengin Topa min phat ding hi a. Halleluiah. I pumpi tua teng ahi ve. Tua teng mah hi ve i buaipih. Tun kikhop man leng, tuni Sia David Sum thugenna bangci na sa hi ci. Hoih mahmah sam ven, sau deuh mate. A kuang dot peuhmah hi lo. A hoih teng i lak ding hi lai lai ve maw. Amen. Thai ngah teng. Kuai ta pa. Sia Suante innkuan lasak bang na ci uh a. Kihual sim zen amau a koici nuntak hiam en leng ahi ve. Ci phei bangmah. A tua nang lunghimawh kul peuhmah lo. Amau nui ci nui le lai ca Pasian thupha le lai ve maw. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi manin ah i pumpi in Pasian sun hi, bangteng in sun? Five sense, mit a muhna, bil a zakna maw, nak a a gimnam theihna, kam tawh a lim a al theihna le khut tawh i lawnnate Pasian i sutna hi zen ahi ve. Halleluiah. Na an al lua na cih theih zong Pasian thupha. Pasian a sun lua kisa a thei lua hi zen ahi ve. Na zasan thak lua i cih zong Pasian thupha hi maw, ka hi maw. Pawlkhat bang zasan thak ne leng duh kei, a zing cia thai cia a gil na kei. A thak ne nawn kei ve ci. Duh hi veng ci. Na gil na di ven. A gil na ciang kisik zel, a nek ding ciang a la phawk lo zel. Nang teel thei hi maw, ka ve tua pen maw. Ci khawng i pasal khawng zong tua dan mah. Aw, nasem a hong ciah tak ciang, aw, u nang ciah ta maw. Pongman a hong ciah dan a ngaihsun lo ni. U nang ciah ta maw, an nang a ding ka na huan hi ven. Bangci na sa ang ci le. Nue. Nidang tawh kibang nawn lo, hong lem pah ding hi maw ka hi ve. Halleluiah. Na gim lua hian, na tua ci lua hian, cia i kiho dih ding thupi. I zingsang khuavak tak ciang. Zingsang khuavak Topa in ngumpi. Mate, Topa thupha hi ci ding na. I thawh ding. A bang ci lela na ya, kici lo ding e maw. Hoih tak ciang, i hoih tak ciang kici ding maw ka hi ve. Halleluiah. Tua pen Pasian zia hi maw ka hi ve. Halleluiah. Pasal pawlkhat bang, lawm, ka Myanmar nong zonsak dih ve ci. Myanmar nangawn mu lo den kei maw ci lo ding maw. Aw, u na Myanmar maw. Zonsak ding hi le lai ve. Halleluiah. Sia Sian Pu, halleluiah. Myanmar khong kimansak kidei kikei in maw. I khedap, i mawza khong maw tawh koi a om hiam cih thei kidei. I puan khong koi a om hiam cih kidei lo ven maw. In ci dan hin Topa thupha hi. Tua hi ciangin ah Topa a sunte i hih manin ah, kha tawh Topa a sunte i hih manin ah i kha cidamsak ni. Lungsim tawh a sunte i hih manin ah hih suakta takah i teel theihna zangkhial kei ni. Topa mah teel ni, i pawlpi mah teel ni, i pawlpi mission sep theih ding tampi tawh mi, i pawlpi ah phuh bang phot ding a, hih munah gilvah lopi a dang pai lo ding. Halleluiah. Tua pen nakpi takin thupi hi. Pastor ka hih manah kong gen ngam hi. Halleluiah. I pumpi zong sia le pha khentel theihna kipan mit a, bil a, nak ah, kam ah, khut ah i hihnate khempeuh Topa minthan nading hi ta hen. Hai leh tuni a lamdang khia mahmah khat tawh second 30 sung maw, Na gei-ate kiang, lawm, tuni bang na ngah a, kici photphot dih ve. Second 30 sung. Tuni bangin hong sukha pen a, bang tha na ngah na kici dih vo. Halleluiah, tua pen reflection hi maw. Topa minthanna ngah ta. Bangin hong sukha pen hiam? A koi pen tha ngah na hiam? Maw taw. Praise the Lord. Topa minthanna. Worship team teng paito vo le guai. Halleluiah, halleluiah. Tun tua bang kong sawl tak cianga, a sem takpi om ina, a nui hialhual a, a tu hialhual pawlkhat om ahi maw. Tuate zong i dinmun kithei pah ding maw. Mailam munah Topa ka hihna bangin Topa min tawh nangmah sun